Sourate النازعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Je cherche protection auprès d'Allah contre Satan le maudit. بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le tout clément, le tout miséricordieux. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا Par les arracheurs des âmes avec violence. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا Et par ceux qui les cueillent avec douceur. وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا Par ceux qui naviguent librement. فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا Puis courent et devancent. فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا Pour mieux gérer les affaires. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ Le jour où retentira le premier son du corps. تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ Mais que suivra le second son du corps? قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ Des cœurs, ce jour-là, seront saisis de frayeur. أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ Et des regards saisis d'humilité. يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ Serons-nous donc, demanderont-ils, ramenés à notre vie sur terre, إِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً alors même que nous ne serons plus qu'ossements rongés? قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ Ce serait donc, diront-ils, un retour où nous serions perdants. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ Il n'y aura qu'un seul cri. فَإِذَا هُم بِالسَّاهِرَةِ Mais les voilà tous qui se réveillent à la surface de la terre. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَىٰ L'histoire de Moïse t'est-elle parvenue? إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى Son Seigneur l'appela dans la vallée sacrée de Towa, en lui disant: اذْهَبْ إِلَىٰ فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَىٰ Va trouver Pharaon, car il a transgressé. فَقُلْ هَل لَّكَ إِلَىٰ أَن تَزَّكَّىٰ Dis-lui: ne voudrais-tu pas te purifier وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ et me laisser te guider vers ton Seigneur, que tu craindras alors? فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ Moïse fit voir à Pharaon le plus grand prodige. فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ Mais celui-ci le tint pour mensonge et désobéit à Allah. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ Puis se détourna, persistant dans la mécréance. فَحَشَرَ فَنَادَىٰ Il rassembla les siens et fit cette déclaration: فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ Je suis votre Seigneur le plus haut. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَىٰ Allah sévit contre lui par le supplice exemplaire de l'autre monde et de la vie ici-bas. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَىٰ Il y a certes là une leçon à méditer par quiconque craint Allah. أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا Mais êtes-vous plus difficile à créer que le ciel qu'il a édifié? رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا Il en a élevé bien haut la voûte et a su en parfaire la forme. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا Il en a rendu la nuit obscure et en a fait briller le jour. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا La terre, après cela, il l'a nivelée. أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا
il en a fait sortir eau et pâturage. وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا Les montagnes, il les a implantées, مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ pour vos besoins à vous et à ceux de vos bestiaux. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى Mais quand se produira le plus grand des cataclysmes, يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَىٰ le jour où l'homme se souviendra de tout ce qu'il s'est employé à accomplir, وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَن يَرَىٰ et que l'enfer sera mis en évidence devant quiconque peut voir. فَأَمَّا مَن طَغَىٰ Alors, celui qui se sera livré à la démesure وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا et qui aura préféré la vie en ce bas monde, فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَىٰ aura pour seul refuge l'enfer. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ Quant à celui que le statut suprême de son Seigneur faisait trembler de crainte, celui qui s'interdisait de succomber aux passions, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ le paradis sera son séjour. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا Il t'interroge au sujet de l'heure. Quand va-t-elle enfin venir? فِيمَ أَنتَ مِن ذِكْرَاهَا Comment saurais-tu y trouver réponse? إِلَىٰ رَبِّكَ مُنتَهَاهَا C'est de ton Seigneur que relève son terme. إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرُ مَن يَخْشَاهَا Tu n'es là, quant à toi, que pour avertir quiconque l'appréhende. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا Le jour où ils la verront, ce sera comme s'il n'était resté sur terre qu'un après-midi ou une matinée.